Samung tangwi chanani nang phano dophano hamjagwi bubagrano logi riwi phainai Ambassa bwkhasteni Srinibas kamini takhuk Arun Mohan Tripura. Salsa bo buphang sakani kwlaiwi bini yakung bwlaino dukhu manma bai nogo kwlai tongnani nangkha. Sakham nogo thangnani bo yaphao rang puisa kwrwini bai thangwi manliya. Phiyaba paithak jora bwlaino bini yakung dukhu manmani bai thangnani nangkha, yaphao rang khoksa kwrwi phano sakham nogo. O patimungno khwnawino amchaini Tipra Mothani Dhalai Zonal Chairman tai Vice Chairman borok gwnang Premlal Molsom bai Bishnu Joy Reang tai kubuni Tipra Mothani ojamarok thangwi je mansak chubachu khlai laikha borok gwnang takhuk Arun Mohan Tripura no. Media no hambai. Chwng tini District Civil Hospital o phaimani karon to omono miya tini 47 Ambassa constituency ni under the Kathalbari Village Committee, Srinivas Parani tini khoroksa warrior Arun Mohan Tripura, bo buphang tanen thangwi buphang bai sinjagwi boni yathek bai thangkha. Abo ni logi logi no boni parani borok rok bono buduk bai khawi bolongni lamao tisai kiphilkha. Aboni pore Dhalai District Hospital o tabuk admission. Tei chwng khobor manwi tini oro sokpaikha, ani logi tongo oro chini ZDC committee chairman, vice chairman, borom gwnang Bisonjoy Reang, tei yang village monitoring committee chairman Kathalbari ni Hostijoy Reang, chini Raju Chandra Reang, tei yang chini Pintu Koloi. Chwng khobor mamani logi logi no tini bono nainani bagwi boni condition bumtwi wngkha, abo chwng phai o district hospital naiphaikha, naimani pore boni je X-ray report rok nukha, boni yathek kaisa bai thangkha, abo tabuk under treatment choli tongo. Asa khaio chwng daktino boni je patient je rugi tongmani ba yathek baimani abo daktino recovery wngnai. Hingke chwng uansugwi borok bo belai gorib family ni, boni bwta bo khoroksa gari accident wngwi yathek kocho, bibijwk bo handicap, borokni family si purata mahai tamsanani kopal hamya birman kapajak. Bobo yathek kaham tongmani se miya bol tanthani, bobo bol bai sijak yathek bai thangkha. Amai condition tongo. Hingke aboni bagwi chwng bono nugwi belaino khairokha. Tai chwng je mansak joni kisa kisa rang thumlaiwi boni yago yaphar rikha. Tai 3-4 din pore mairung rok paiwi boni nogo ri rohornai, karon belai gorib. Chwng aptwi khai chubanani bagwi chwng ready tongo.